Na gut, weiter geht's gleich. Da drin ist ziemlich gruselig. Und ja, ich werde jetzt einmal die AC einfach mal einstöpseln. Ja, und Stimme hört man die ganze Zeit. Oder ja, ganze Zeit ist übertrieben, aber Geflüster hört man. Is this Omicron? Everything is so basic, so limited. I hope it's not the Omnitool falling apart. Okay, we need to find you a power suit. You know, so we can go into the abyss without ending up like a recycled can of soda. You think we'll find one that fits me? I mean, I'm kind of in a suit already. That's been bothering me too. You know how you were transferred from Vancouver? Toronto. From then to now. How could I forget? Okay, so we do it again. You want to send me to the future? No, you idiot. I want to transfer your mind into a new body. What? Look, we already know it can be done. We don't need to make it a big deal. It is a big deal, Cath. It's a huge fucking deal. There's got to be something else that can take us down there. The Gunbat at Theta was the only vessel that could take that pressure, and you saw what happened. Then think of something else. Simon, please. You don't have to switch this instant. Just play along for now. If we find something else, then great. If not... I'm not promising anything. Thank you, Simon. Have a look around the room. This is where they would keep the power suits, if there are any left. Simon sagt. Ja, der in der Mitte. Ja, natürlich der in der Mitte. Ich schau nur, gibt's da einen Ausweg? Die Tür. Ich bin mir nicht sicher. Uns fehlt ja noch so viel in dieser Station. Ja, aber wir brauchen nur den fucking Suit. Simon, look for a suit in the lockers. Ja. Cool, wieder heim. Ja, braucht man noch einen Strom irgendwo her. Vielleicht einen Stecker. Ein Stecker. Was ist denn das? Ein Stecker. Achso, vielleicht was, wie was mit Aufmachen einfach. Oh Gott, da ist sicher wer drin. Uah. God. I found one of the power suits. There's a dead woman inside. At least I think it's a woman. Just like the body we found in the annex. She's missing her head. Gross. This could work in our favor, though. Look for a terminal nearby, see if you can boot it up. Warum dauert das so lange, gell? Ja, die Ladezeiten im Spiel sind einfach so. Was war's denn das jetzt? Keine Ahnung. Activation. D, oder? Hier kann man C. Not exactly grade A material. Don't write it off just yet. Ach so. Remember what we found out at Theta? The suit you are wearing is basically just a cortex chip working a few pints of structure gel, powered by the on-suit battery pack. And a dead colleague, Imogen Reed. Exactly. Natürlich muss er den ganzen scheiß fucking Suit reparieren wahrscheinlich, oder? With an already dead body inside. Guess you're right. What about the WAU? What makes you think it'll play along? Yeah! It's not magic, it's algorithms. A set pattern. The WAU won't be able to deny us, even if it was capable of wanting to. Und wo gibt's nur einen? I'm still not crazy about this plan. It feels wrong. Please, Simon, I can't give up on the Ark. I need this to work. So we need a cortex chip, structure gel, and a battery pack. That's one hell of a shopping list. Cortex Chip, I'll just hang around here if that's okay. I'll be back. Okay, wo ist der? Jetzt darf ich da wieder raus, ja. Maxi. Ich find's nicht. Ich wollt, naja, Situationskomik und so. Egal. Alle zugsperrt. Willst mich verarschen? Natürlich. Don't forget, we need a cortex chip, structure gel, and a power pack to get the suit ready. Also, merk dir das. Chip, Gel, Structure Chip. Chip, Chip. Chip, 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 Chip. Chip, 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 Chip on Chip. Schau dir mal das an, das schaut ja komisch aus. Das schaut echt komisch aus. Für die Pixel. Uh, da kann man außigehen. Ja, super, jetzt kann man rausgehen. Storage ist doch gut. Chip, Power Pack. Gel. Gel, hallo? Hallo? Wer sperrt denn so ein scheiß Filekabinett zu, das in einem Storage Room steht? Na. Was, nix davon können wir brauchen, oder wie? Da ist überhaupt nix, ne? Ja, aber das ist doch ohne Sachen storaged. Braucht man kein Benzin? Ist ja nix. Chip. Da können wir auch noch nicht rein. Wenn wir rein müssen. Oh! Ist da was? Na. Na, das ist jetzt nur Aspirin und so ein Scheiß. Harry, da wird's nicht sein. Ich wollt grad sagen, eine ganz ungute Nachricht. Ich glaub, du musst in einen anderen Raum. Es tut mir leid. Ich glaub, das wird extrem schlimm da. Holy shit. Das ist vorher noch nicht gewesen. Der ist da immer noch drinnen. Ja, klar. Containment 1. Ja. Nein, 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 nein. Ich war mal. Nein, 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 nein. Das ist auch nix. Nein, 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 nein. Vielleicht müssen wir in den anderen. Ja. Ah! Du Penner, hast mich schon wieder so geschreckt. Ja, ich bin schuld. Ja, klar. Ich hab null damit gerechnet, dass der jetzt wieder kommt. Oh, Scheiße, wir müssen den sicher noch außerlassen. Ja, klar. Du kannst ihn auch jetzt schon außerlassen, dann haben wir's hinter uns. Ja, genau. Hat der irgendwas mit vielleicht, was ich brauchen kann? Nein, gell. Da kann man auch nicht drucken. Oh Gott. Wegen dem Typen die Quarantäne, also. Ja, da müssen wir. Wie jetzt? Ja, wir sind unterhalb von ihm. Schätze mal. Das müsste der Raum sein, wo er ist. Oh, shit, ja. Du hast vollkommen recht. Ja, das mag ich sehr gern. Ja, super. Scheiße, müssen wir den jetzt schon außerlassen? Es ist ja sonst nix mehr. Das gibt's ja nicht. Nein, ich würde nicht, nein, ich lass den jetzt nicht raus. Komm mal. Ja, wo soll ich mich dann da verstecken, weißt? Das ist ja das Nächste. Da gibt's dann nur noch Renner, Harry. Ja, aber sonst gibt's ja nix mehr, oder? Na, ich glaub. Ich mein, wo ist denn der Workshop und Com und so weiter? Das ist alles da eingesperrt. Oh, Scheiße. Oh, Scheiße. Ah, okay. Na, Scheiße. Geht schon los. Oh Gott. Oh, was ist denn jetzt? Was ist denn das? Schön Spiel. Ah! Okay. Sorry. Ah. Wo will ich denn hin? So, und jetzt da. Wo will ich denn hin? Überall hin, oder was? Ja, ist das so wie, das ist das Haus vom Nikolaus oder sowas, oder was? Was geht? Hat das jetzt funktioniert, oder was? Nein. Nein. Okay, andere Reihenfolge. Okay. Okay, und los geht's. Oh, Scheiße. Tja, whatever. Schaut sich gleich ein wenig freundlicher aus, muss ich sagen. Hallo? Musik ist ja wunderschön gerade. Ja, beautiful. Richtig aufbauend. Ah, ja. Gel-Chip, was braucht man? Ja. Da ist doch was drin, ich seh's doch. Okay, gar nix. Und was ist denn jetzt schon wieder? Ach, okay, schon wieder so ein Bullshit. Schon wieder so ein Ding. Cortex, was? Wo wollen wir denn überhaupt hin? Keine Ahnung. Da durch, da durch, da durch. Ja, ich weiß nicht, ob die über Kreuz gehen. Das war jetzt einfach nur hidruckt. Hidruckt. Okay, wir haben Cortex-Chip, okay. Eins haben wir schon. Da sind wir hergekommen. Schaut voll cool aus. Oh Mann, ja, ich glaub, wir müssen da jetzt Was müssen wir? Structure Gel noch finden, da herinnen in dem Raum. Oh. Oh, Scheiße. Wer hat die Tür aufgemacht? der Typ, der vorher in Quarantäne war, ob der jetzt schon rumrennt? Schon, oder? Ja, ich hab zuerst ein Beam-Geräusch gehört zumindest. Aber ich find da kein Structure Gel. So ein riesen Headset, wer hat denn so einen großen Schädel? Du Feigling! Was denn? Was ist denn? Ah. Unable to connect. Lumar relay out of range. Tau, please respond. This is Rowley Herber calling from Omicron. Ja, das gefällt mir jetzt nicht. So. Das ist ja hoffentlich Erde, also deppert. Ich glaub auch, ja. Ja, da waren wir schon. Oh, Scheiße. Oh, Scheiße. Oh, Scheiße. Soll ich jetzt rausgehen oder nicht? Ja, ich glaub, jetzt geht's wieder. Also, ihm geht's wieder besser, oder? Da beim Dressroom hat's noch einen Raum gegeben. Oh Gott, da oben gibt's noch Sachen. Wie kommen wir da rauf? Die dürfen jetzt eh alle offen sein. Ich glaub, jetzt muss man einfach durchrennen. Ja, der Raum ist sowieso Ja, gut, der ist sowieso im Arsch. Es geht nur da auf. Der ist schon da gelegen vorher, oder? Ja. Ich bin mir nicht sicher. Na, der ist da, der ist da gelehnt. Der ist da gelehnt, der war noch nicht da. Okay. Na. Ja, dann hat sich da wer drum gekümmert. Das haben zumindest nicht beide, hat doch nicht beiden der Kopf gefehlt. Müssen wir uns dann nochmal anschauen. Ich weiß auch nicht. Oh shit. Oh shit. Wo ist die Stirn? Da hinten geht eh nix. Da geht aber auch nix, Maxi. Doch, ach so, gegenüber. Ah, gegenüber muss ich. Scheiße, muss ich jetzt da durch, oder was? Kann ich da nicht? Nein. Natürlich nicht. Schau her, ganz entspannt. Kannst du in den Raum rein, wo er drin war? Vielleicht liegt da was. Nein, da ist zu. Nein, da ist, ach so, da ist auch noch zu. Okay. Ja, hoffentlich. Da waren wir ja schon. Aber da ist er hinten auch nochmal rausgegangen. North Hall. Storage. The Storage, okay. Na. Und dann da drin, rechts. Diese. Sehr sympathische Gang. Der ist nicht umsonst so lang. We need about a vat full of structure gel to tie the body, the cortex chip, and the battery pack together. Ich hab halt drüben nix mehr gesehen, wo ich hinkonnt. Ah, vielleicht muss ich nur mehr einen Override machen. Was hat da grad so quietscht? Die Tür. Ach so, okay. Ach so, passt. Oh, das Geräusch. Ja, vielleicht muss man von beiden Stockwerken aus anmachen. Ja. Das Geräusch. „Listen to me“ ist da gestanden. Ah, okay. Containment immer noch drin. Biologic Laboratory. Clean Room. Ja. Hilft ja nix, aber. Ich komm jetzt zur Upper Section sowieso net, oder? Na. Oh, Scheiße. Okay. Ja, bevor die Kacke am Dampfen ist, glaub ich, werden wir die Folge beenden. Ich glaub, ich hab jetzt ja grad den Bösewicht außerlassen. Und da drin schaut's eh schon wieder ganz feindlich aus. Also dann. Servus. Bis zum nächsten Mal.